Page 11. Umbhedesho wemini yecawa, page 11. Asiphulaphula uYezekile sithi okhohlakeleyo akuguquke ekukhohlakaleni kwakhe akwenzileyo, enze okufanelekileyo nokulungileyo, yena uyakulondoloza umphefumlo wakhe ebomini. Athi uDavide, ngokuba izigqitho zam ndizazi, isono sam, Nkosi, sisebusweni bakho futhi. Fihla ubuso bakho ezonweni zam, ucime zonke izikhohlakalo zam. Aphinde athi uDavide, amadini kaThixo angumoya owaphukileyo, intliziyo eyaphukileyo negqobhokileyo akuyi kuyidela, Thixo. Simvuyowele sithi nikrazula intliziyo yenu, kungabi zingubo zenu, niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba enofefe, enenceba yena, equmba kade, enobubele obukhulu, enosizi ngobubi. Kanti uDaniel uthi kuyo iNkosi uThixo wethu, kukho izibele nezixolelo, nokuba sivukele ngakuyo, singaphulaphulanga nelizwi likaYehova loThixo wethu, lokuba sihambe ngemithetho yakhe ayibekileyo phambi kwethu. Athi uJeremiya, ndohlwaya Yehova, kodwa ngokufanelekileyo, kungabi ingqumbo yakho, hleze undenze into encinane. Mvangeli uMateyu uthi, guqukani, ngokuba ubukumkani bamazulu sele kubufuphi. Kanti umvangeli uLuka uthi, ndiya kusuka mna ndiye kubawo, ndithi kubawo, bawo, ndonile ngakulo izulu nasebusweni bakho, andisafanelwe, Nkosi, ukubizwa ngokuba ngunyana wakho. Aphinde uDavide athi, uze ungangeni ekugwebeni kwesicaka sakho, ngokuba kungalungile ebusweni bakho namnye ohleliyo. Uthi uJohane, xeshikweni, xeshikweni, xeshikweni sitshoyo ukuthi asinaso isono, siyazikhohlisa, ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Xeshikweni sitshoyo ukuthi asinaso isono, siyazikhohlisa, ithi yona inyaniso ingabikho kuthi. Kanti xeshikweni sizivumayo izono zethu, unyanisekile yena kanjalo ulungile ukuze asixolele izono zethu, ukuze asixolele izono zethu, asihlambulule kuko konke okungalungileyo. Athandwa, isibhalo esingcwele siyasiyala kwiindawo ngeendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ngesinganahanisi sizifihle ebusweni boThixo namandla onke bobawo wethu wasezulwini, koko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sizuze ukuxolela kwazo ngabo ububele bakhe netarhu lakhe elingenambaliso. Ngako oko ndiyanithandaza, ndiniyala nonke nina nikhoyo apha, ukuba manindipheleke ngentliziyo encwekileyo nelizwi elilulamileyo, siye esihlalweni sofefe lwasezulwini isithi.